Tutua hi the comedians ho group a um lai tau hin. Chulai hi Sister Kim toh hung kihoulim kit uvin na. Hiche program moderator hina jal a, hiche kahin bol ahin. Amaho toh lim, ahung kipat a, history ipi tah tah bon chu keiva, hung kihou ding ngai dem diu hi, na ngai ute. Phai, kipa umin. Tua chulai a hung tou sese ka u te ho, ka pa te ho, ka pu te ho. He pu kati jong, he pa kati jong, he u kati jong na um uvin na. Na bonchauva hi kei nei het tauvem ti kan dong nom masa in. Ei he tampi um jong leu chun. Ei he hi ka ginchat dan in ka pu toh ka u Seipi toh. U Jangleng hin ei het di ka tahsan in na. Adang se in nei het nailou diu. Chain, kei kahi le ka min Ngaineikim ahi in na. Tutua hi eiho society a dinga hi Kuki Women Organization for Human Rights a president katuh lai tah ahi in. Vangpha kakisa in tuni nikho in, hiche lai naho khanglai a nana bol u, the comedians ti nana phudoh u chu. Tuni nikho a hi athah beh a, ana thi tasa khat le ni um jongle, adam nalai cheng hi platform khat, platform hi khatvei pe ute tia gong lah a, hiche committee member lah a khat a kahung pan thei jeh in jong na, kei jong kakipah in, naho chengse toh hinkho nilhah khat maimai hijongle iman khom thei di jeh hin Pathen kathangvah in, chanpha changin kakigel in. Hijeh chun khanglai khangthah tamtah hi nala u nidang lai pia, kei jong kani keiho neocha khat khat. Tua hi ahin sei uva ahile, nakipat dan ho hi kana jah masat tobang le, kei jong kapen nailou ahi na, kei chu 68 born kahi in. Hijongle keiho in neocha cha, kana kichep lai uva chu, pacha khat kahoi le ti ho bang chu, kichepna hi ana kisa ji ahi in. Tuni nikho a asa ho kaga mu hi lunghel jong aumin. Chuche chun ipi hijongle, hiche Chavang Colony Night tia hi tua hi ihin, amin hi ipohsah vang uvin, naho hiche comedians ana hi ho chu. Naho jouse hi khatvei tah hi vannoi het in, ahilouleh inam pumpiu het hin, namel u namai u hi kitahlang hen ti chu deiumsah pen chu ahi in na. Chuche chun tuhin amasapen in, tua ikihoulimna ho hi mi jousen amu ding ahi jeh in self introduction ana bol u hitin, chulanga pat khun hin pan ing kating, ka u in namin toh, chuteng le tua na umna mun ti ho, imin boubou isei nalai diu hi, o, thudang isei nailou diu hi in self introduction neokhat hin bol in lang aban ban in hitin hin kitol u te, o, he o. Kei hi kamin Paotimsei Khongsai ahi. Ahinla amasa hin changsan kana nei jeh chun tuni chan hin changsan hin ahin na. Paotimsei Khongsai ahi. Adang kana kanei bou ahi. Ka umna chu ahile M Bungmol kati, Makhao Bungmol kho ahin. Chule, tule tua ka umna chu, chulai kho ahi nalai ne. Ale he o, naga dong pha kit leng. Tunia chu ken jong namin tah kahet pan ahi in na. Seipi Khongsai ti, Seipi Changsan tia nakihe chu na tu chan ahi mi jouse. Apha e, kei jong namin thing chu tua kahet pan ahi in. Abana le, hepa kati diham. Kipa min. Chu jouse hi. Tua hi napa, namin toh na, na umna mun ho hin sei in lang na. Jou phat le dang dang hi kei. Kei comedians kana bol til uva chu John kana kiti ahi. Tutua ka Aadhaar card le, chule electoral card na hi, chule ka PAN card na hi, T Jangngam Chongthu kakiti. Le tu le tu hin, Langol a Phaipi jang a kho kanei in hijongle, hiche Tullen gal a khun, Khovangchoi kiti khothah khat kasem na. Tu le tu hin, in kasa pan uvin. Hiche hi, keima, tu le tua kadinmun ahi e. Oh, kipa um e. Ale la bana pu nang namin toh, na umna toh. Kei hile, kamin Jangkholet Touthang ahin. Abangin, Janglet, Janglet eiti. Eiti chungle, akibang thotho in. Janglet Touthang hihen lang, Janglet Touthang hijongle. Akibang tho in, tutua kaumna mun hi Bijang khopi a um kahi. Kum ijat tabang nahi tade? 75 kahi tu hi. Oh, kipa ume. Ale la, oh. Ale henu nang pasal hijat la numei khat bou na um ahi in lungset um ta. Namin toh, na umna mun ho ve. Kei kamin ahile na. Ngailhing ahin, Ngailhing Touthang na. Ka umna mun chu ahile tutua hi, ka jineina mun chu Rengkai. Ka um e. Oh, kapa ho jong dam nalai na, dam chu dam. Oh, kipa ume le la. Oh. Ale hepu nang. Kei kamin Nehthang Mate kiti. Jo Pu Jangngam asei dan hile. Junior comedian sa kamin chu ahile N Rosa kiti. N Rosa. N Rosa. N Rosa. Oh. R O double S. Rosa na. Chu ahin tua ka umna ahile Tuibung khopi vel a um kahi. Ka kum ahile 73 kahi tai. Heo tua hi The Comedians kiti hi ana phut, nana phut u hi tua hi akija ahile, senior a um in junior ti tabang in jong akisei in na. Nangho lah a, senior a ana pang ho chu koi koi nahiu ham? Keiho lah a senior a ana pang ho chu na. Director hi Thangkholun, Lungding, yana. Chule abana Sumthang, ex MP pa naopa. Oh. Chule abana hi chi kaloipa Jang na. Chule ex MP nati chu Holkhomang. Holkhomang MP kiti. Chule mabana chu kaloipa chi Jang na. Doctor Mangthang jong, Doctor kasei dan na, Doctor Mangthang toh. Ma hai toh. Kei hi ahile, kei hi ahile, a senior lah a chu junior kahi kit. Amaho hin The Comedians ana phudoh nau hi 1964, 65 lah a chu hi dingin kagingchan na, hile kilom. Heo na kasei lah khat a na, numei khat jong pang hija chu chu na min phat ko na kilom. Ito chu na. Comedian mong mong tah hilou, ahivang a chu keiho ipi ham party ham ahilou ahile, show ham khat kabol ding phat amaho chu kaga kou ja chu. Kaga kou chu. A comedian min mu, amaho chu ahile, amaho chu ahile, Deikholam na. Abana ka ki, Deikholam ahi. Chule abana hi Roslyn ahi kit in na. Amani hi ahi pen te. Chule, chule hi, hiche kiphudoh chu amani hi, amaho hi ahile, iam tia lasa khom nam party ham khat, ipi ham khat, show ham khat kabol ding phat le, numei lah a lasa dinga chu, amaho hi kakou na chu. A comedian min pu mong mong kisei dinga le Deikholam hi. Deikholam hi. Deikholam hi keiho lah a hi pat a kajaosah u chu. Roslyn le adang ho hi vang chu ahile, iti ham kaga hi a, iti ham kakou, iti ham khat ahi. Iti chu ahi. Kei hi ahile amahon comedian hi 1964, 65 a ana phudoh uva chu. Kei lutna hi 1967. Hi dan a. Chule hiche lah a chu, a senior lah a chu, Doctor Mangthang, Jangngam, Seikholun, Doungel na, Holkhomang jinu naopa chu. Oh. Doungel, ama hi Nagaland a um ahi. Tu Nagaland a, kona hung chauvin, New Lamullen a, Old Lamullen a ama um ahi tin na. Chule Jilkhosei, Jilkhosei jong hi, New Lamullen a um in ahin ama jong hi, jao thei talou, chat thei talou, ti dan, hat jou talou, ti dan. Cheng chu kahi na. Cheng chu hi. Ahile kei hi kasei banga 1967 kum a chu, Phai a sikul kai kahi a. Ka sikul kai chu, nangho nahe uvin nati, mi loi khat hen ti. Nangho hin nahe diu, nahe hi diu. 1966 kum a, Old Lamullen a girl hostel ahung boi a chu na. Hoilai kipen nalai dem? Hita chu, Kuki ho kikah le Naga bul ho kikah hi kiboina um ta chu. Akiboi phat na chu, Kapa khun eiumsah nom talou, eihung puidoh. Ahile ka lekha simna chu la lah lou. Chuin Molnom a hi eina simsah. Ahile Molnom a ka school kaina a eijong. Phai a ilekha simna a jong chu Phamchung Bengloi la sa loi kihi chu kati. Class on kah kah le na. Ahile Molnom a kana kai kah le. Kana kai kah le Suthang ho loi toh. Chule, tua Thangkhomlun ho loi toh. Ka kisuhto kha u le. Jakon a chu, kana, akin ana kijao kha. Amaho hin hung jao in eiti uva, eikou jao lou um lou. Ken jong hung jao in kati nei um lou. Old Churachandpur a khu, Old Churachandpur khat high school a khu, bikso khat abol chu, kitam khat. Ahivang chu kei jong ka jao a, le sum thang bai. Nang jong, lasa nabol thei thou in, western na ho nabol thei thou, drum ho jong hi, Phamchung dung na be na khun kahe thei thou in. Hijeh chun drum hung bol na ti la ka jao le, ba ko na kijao pai pai ni. Asim asim. Ta le na jao pa, ya tuni chan gei a he na kipang a. Pathen lungsetna tutunga chapang hon, chate hon, hiche ho tah nan bol hi, ka datmo chu, ka het ti na na. Ka lunghel jong hel a, ka geldoh lou jouse jong ka geldoh. Ka loi ka gol ho, athisa ho jong ka ga geldoh. Athisa kati chu tu ka loi ho lah a, kan sei ho lah a, aum talou hi, Sumthang aum tapon na. Thangkhomlun director pa hi ka um tapon. Adang ho si chu ka hat lou vang ka um lhen lhun na. Chu chu hi. Hiche chu hin din ka um chan. Hia chu comedian a ka la ka sei ka man 67 a. 67 ka, 66, 67 a ka hung jao a kona chu, chu chan chu ka cinema hall a ko. Bikso khat hoitah a ka bol na. Nasatah a ka bol na. Kei hung masanga hi amaho hin Lunsu cinema hall kiti a chu khat hi ana bol uva. Hiche chu keima ka jao jong nung sanga. Churachandpur cinema tua New Bazar a jong la kai chu kiti ho. Tilai hung bikso. Nasatah a kana bol e. Lopi tah a kana bol e. Mi jong athao anom in ka ticket ju pao jong chu mi hon akineh nau, aneh lih lih chet uva kichu nau. Chan gei chu na nau. Kipa um kasa. Ahile, kum hijat pi, kum 50, kum 60. La jong kisa talou. Ima kibol talou a, chate hon chen an bol ka lung jong hel a. Ipi ham khat a ka lung gel, da gel dan jat chu ma. Hung ding chu ka nop. Ahivang a chu ka ngaito ahile. Ka hung a ka lunghel sanga, ka gel lou ding ho jouse kan gel lou sanga, chu kiche da hen tia ka gel le. Ka chapa le ka monu na che teitei ding ahi. Amahon pressure hin bol pet lou jong. Kipa um na he o. Ale, nangho chu tua chu senior comedian, the comedian senior lah a chu nahi ta chu na nang. Senior lah. Henge kipa um in. Chuteng le, nangho jou a jong hi, hiche hi, ipi ti sei da, mang den lou a, the comedian junior kiti khat hung umdoh kit khat hi kija hi chu na. Hiche a lamkai chu ka het khel lou a ahile, ijakai het ding ahi, ka pu Nehthang Mate hi dingin ka tahsan in na. Ka ngah phat ma na. 67, 68, hilai a ka sei chu Churachandpur a show ka bol lou a, kichamai lou ta. Ka director pa vin jong, Seventh Day Adventist a hung lut le na, hilang mong mong chu ngai talou, don talou, dimsah talou. Ahita chu achai chai na hi, Israel a hung lut phat na, dimsah talou na. Tuna keiho jong akichai tou ha ka um phat na. Hiche phat na chu amaho hin avet uva ahile, comedian chu ahi behseh jong hen din kipa um jong kasa na. Na chu loipa ex MDC pu Nehthang in Reformation ahin bol uva, hiche chu junior comedian ahi. Ahile na, kipa um in, ajou teng le, adang dang in jong isei nom um ahile sei kit utin. Junior comedian, the comedian junior ti ding ham, the junior comedian. Junior comedian. Junior comedian na. Hiche chu ipi ti senior a pat a chu junior comedian a chu reform hung kibol ham ti chu na. Pu Nehthang in ahung umdoh dan chu neo khat ihet thei diuvin in seipeh u le kipa um inte. Tua Pu Seipi in asei chu ihe soh kei tauvin na. The Comedians ana tiuvin, ana bol uvin. Ana minthang dan u chu Churachandpur SDO Plongo kiti Tangkhul khat SDO ana um in na. Ama chun The Beatles te akho kal ve ti. Angaisang dan chu na. Hitabang hi eiho Manipur a um kha nailou ahi ti. Ka senior ho kan pachat nana. Ka thu het kan sei masat ahin tin. Junior comedian sang kipat dan hi, kei hi ka nop thua jong hi kai pu. Daniel hin, akum a chun ama Daniel nati chu Thangkholun chu chu na pu. Daniel hin, akum a upa jong le. Ama in ahung gollhang sot ta. Ale nunga ima kan hel khom tauvin na. Molnom haosapa U Jamsei ho ko ta kai. Ka khang ni khang khat dan ka hung um khom ta. Ahile Daniel hin, ahi Pu Nehthang. Ken la ima alo ji ka het tapoi. Comedian si hi nang lamkai nan bol kit tan e ti. U tan ati mong mong ding ahile comedian kiti thei ponte. Ajeh chu ka senior um nai tauvin na. Ka senior um ahin chi chu ken comedian chu a director chu ka pu thei talou dei. Hijeh chun junior comedian kiti ding e kati. Tua chu junior comedian hung peng ahi. Chu 1969 vel ahitai. Tua chun lasa ding hi Khamkhopao Tungnung ahi. Ale, la kilang le ima sa ding hi kan gel a ka hile. Hiche eiho area hin ka loipa Jangkholet Touthang hi na. Janglet Touthang hi. Athu asei phat le, a-o hi ka ngai na le. Api thim ding. Ama hi la kijil hen lang hile, kihil hen lang hile. Bol thei inte ti chu kan gel. Ale ama hi ka tem tan vai, lasa na pan ve, ka tin. Hiva chun aman jong ka tepna chu apom in na. Hiva chun Ngailhing hi, tun khenkhat din na piu jong na nu jong tan tin. Ama hi Janglenphai a um ahi. Ama hi ka tem kit u hen. Hiva chun, lai chun numei chu, khat le ni chu aum nai. Chuchu aban chu seida tam katin. 1970 vel chun kahung kipan uvin. 71 chun All Indian Radio a la khum din kache tai. Hiva chun la kaga khum uvin. Sum le pai hahsa te, in chen lou chen hahsa te ti hi. Guitar tah bah jong kichoh jou lou. Khop in hinkho kimang in. Radio la kaga sah phat uleh, ka group a kasah u jongle som kalo u ahi. Mi nga mi gup kiche a som gup kalo u ahi. Tam kisa mama. Ichanga isah jongle som gup. Achanga so chu lhom jep le kilo. Jangkholam ho chun alhom san jep in kahe. Hiva kona chu, la kilang le ho hi. Eiho, i society, ipi ham ti ho ti tah te na. Ho hi la kilang le hi, amasa senior hon, Sum Samuel kitin Sum Thang khenkhat na tin. Tun ama hi, ijo a sei bang hin, Holkhup mi het dinga chu, Holkhup mang ex MP pa nao ahin na. Ama toh Deikholam chu koi ham ti chu, i het chetna ding uva chu, nurse ahin ama hi. Nurse ahin tun Tuibung quarter khun aum. Tuni nikho jong hi hung nom mama. Ahivanga chat thei talou jeh chun. Amo kasa in. Amanin ahin sah. Anung thup chu junior comedian sira. Kaloipa Jangkholet toh, Ngailhing in ahin sah ahi. Chule keiho group hi le, chomkhat chu kahung chavai u. Ajeh chu ji le cha jong kan nei sau sau ta ji uvin na. Hiva numei kajah jiu chu ahile. Radio a api pen chu le Ngailhing ahi jing. Thangmoi tua nahet diu chu tutua Saikot MLA pa Paolinlal loinu Lamkholhing nu chu. Thangmoi chu ahile. 1974 ti lah chun Mulkhao election lah chun kana jang kha tauvin na, Thangmoi jong. Thangmoi bana chun tape record hung potdoh masat sat kum chun, Thangmoi jong chu kajang kit tapouvin. Ngailhing ahile, aman jong ji akinei ta. Hiche nung chun Nengboi, Khopibung haosate chanu na. Nengboi toh tape a la kakhung uvin. Oi Pu Doulen, Kangvai headmaster pa Doulen in tape record khat, hiti ding khat, hichan ding khat anei. Chuchu tape record nei masapen hi ding. Tuchan a ho cassette khu um dem ti kagingmo in. Kache ding kati, kache man naipoi. Chule, keiho group chu ahile, kei kahi tan. A leader chu na. Kaloipa Jangkholel ahin, kaloipa Paboi ahin, ijoupa lama jong hung intin, ana potdoh in. Chule, Khamkhopao ahin, Haopa kiti hi ka lead guitar u. Ama hi Aizawl a, ji anei pen Aizawl langa aum in, Aizawl a State Bank a cashier ahi in, ahinkho bei kit tan ama jong. Chule hiva um kanaopa Goubin hi ka drummer ahi. Ama hi le, drum khet laiya chu, atokai langkhat, kang langkhat sanai le kilom in. Atokai chom chom achen le. Tua aloinu khun hoina sah mama hin tin. Drum khet le nal asah mama hin tin. Drum khen kipansah ahile tua anu jong ko kichenpi lou mai thei. Chuchu avangphatna khat ahin. Junior comedian sa pan jeh a. Janglenphai house te chanu kichan amu pa. Chuchu, ama dinga jong kipa um tah ahi. Chan chu kasei nom. Khat, kipa um in na pu. The Comedians kiti hi sappao ahi in na. Mi jouse in chu comedian iti phat le mi totse nuina na, sem ti tabang a hi kihe ahi in. Chulai hi kaga doh nom khat chu, chutabang a pen thupi tah khat, The Beatles ho sangin ana sao ve ti khat a jong mi khat in ana sei chu na, SDO pu khat in. Ahile ipi tile hiche namin u chu comedians tia ana um ahi dem ti chu neocha khat. U Jang namin dong ko le. Na. Ama hi senior te ni. No, founder ni. A founder lah ahi. Akum a jong tam pen, chule adam sot pen jong kahi. Oh, kipa um e. The Comedians kiti hi Sumbothan ti ahi. Um talou na. Ama hi top jong atop thei. Oh, oh, oh. Chule, itabang in ihina sei jongle kilunghang thei lou khat in aum na. Oh. Amin ipi phu diu ham tia hi. Chi ben kan bop kon va hile. Keiho lah chu sappao them diu pen hin tin, aum talou Pu Thangkhulun hin. Oh. The Comedians tiu te tin. La kasah u le, mipi hon la ngainom tah a ngai u. Chule, totna ding hung hi phat le, Sumbothan sung ti kana na. Ko jong ken tin nahina sei jongle. Ma thei mama jongle, nui nui jeng thei na. Oh. Hichu comedians ti kan pen sei. Kipa um in kei jong kinang, kei le kei jong kidoh ji chu na. Tabang a la bang chu kingaina la ho, tabang chu nasah ho chu. Serious tou chu ala chan ho jong. Ahivang a chu na band min u comedian song kiti kei le na. Kei kalung hi kiti ahi do ti khat chu. Kei bang bang a khangthah tampin jong agel di katahsan in na. Hin sei che che in kipa um mama jing in. Oh. Teng le, tuin, inu Ngailhing hi neokhat kaga doh nom in na, ajou teng le kapu ahi in, chulai a, he u ahi in, seinom nanei uva hijongle, phat in nanei nalai diu ahi in. Nu Ngailhing hi lungset um kasa mama jing in. Hiche hi, khatvei, hiche tabang program in man theinau hi kahet khel lou le, Nu Miriam Lhungdim in na, na la ho hi ahin lesah kit hin. Khangthah ijat ham khat hin ngainomna ahin nei a. Tuni nikho a jong hin naho chengse hung kiholdoh dan in kamu. Nu Miriam Lhungdim jong hi credit kape nom in na, khangthah lasa lah a. Hijeh chun, tua hi, hiche Chavang Colony Night hi jan khat bol u ti tia hi committee kahung kiform lai u hin, apu hi chairman a kahin koi u ahin na, ama jong hi, ipi ti sei dam, mi kipasah mama, pa kipasah kati chu, kipasal sah mi mama ahin, ahivang chun, nangho chengse min hi ahin phah ji teng le hin, amel so ho bang hi ahung chom jin na. Tuna naga tou khom u le hin amel so hi kikhel be tapon. Ama seh seh toh hiche thu ho kana sei lai u hin kaloi ho kin gahol doh ing ting ati in thil chesa ho jouse hi aga gel ji teng le hin. Ama hin asei le Miriam hon tha la ahin thahsah u jong hin kangai ji poi ati chu. Angai nom lou jeh hilouvin. Angai teng le na asah ji na, chujeh hi ala ho jong hi ka phone a ahung gin jong le kathat ji e ati chu. Teng le hin ama mel so bang hi achom beh a kimu ji chu, kihethei mama jeng na, apohnat dan, alunghel dan, phat chesa ho, nangho chengse, athi ho cheng agel doh toh, adam lai cheng toh hita aga kimu kit ho bang agel teng le aman na asah mama ji hin. Sapte ham dan hile, we can feel his pulse na, a pulse hi ka feel peh mama uvin, ka hethem mama jeng un, keiho toh a committee ho jong hin. Teng le, U Ngailhing bang aga hol doh, phone a ahin pohdoh ni chu keiho jong ave di kakichu jeng u ahin na, itobang ham, tahi a phone hi kakichu tho jeng u ahin, kipa um mama jeng in. Chua chu, kanu Ngailhing koma, neokhat kaga sei nom in. Hiche junior comedian sa chu ipi ti nahung lut ham, numei adang jong chu ana um pon, ajou a nu Deikholam jong kaga doh le, ama changseh chu ana hi dan ahin senior comedian lah jong hi. Tuni in jong adang tampi jao jong le Nu Ngailhing chu amin hung lar pen dan, akiha sei pen dan in aum in na. Chuche chun henu, hiche junior comedian a nahung jao thei dan thu ho vel chu, themkhat a history, a background chu neokhat naga sei thei dem? Kipa um in. Sei di dan in kathem hih in kei chu na. Sot vang tan. Achuban kit le, hiche laiya kahung pan theina hi, amaho hin, hiche hin sei le chu them jo le. Kei hin, kahet thei lou chu la. Kati dan chu na. Bethel a ipi ham, nehkhom khat, function nemcha khat ahin sem uvin tin, lai chu nungah hi tampi kiche khom chu. Amaho hin lungthim neitah a hi i solo sah u hi di dan. Akeiho khun kihelou na. Hiche lai chu, hilai a pang dinga hi mi ahol lou jong kihelou. Chulai chu mi chu kimol mama chu na. Ami chu bol a tile kibol, tile kibol mai mai. La chu, la i sah sah u hin tin, kachang chang uva hi solo kanei chu. Ahi nunga chu, akei hi, tile hin, thip jih jong hi dih pon tin, ihin la lut nau hi, hiche ho them chu hi jing dan. Na mel jong ana hoi nai ve tau. Ai, jih jong hi ve tau. Tu chan a pon banga mel hoi nai nai chu mel jong hoi a hoi. Hilai dung chu hi di dan, he dang chu kahet jong um dih hi an. Ahile na, henu tua, hiche tabang program ahung kigon a, kahung minphah uva, chan ahung doh ho, tunia program a ijao ding ho bang hi, na lunggel ipi um am neokhat naga sei thei dem? Lunggel chu na, kakipa. Kakipa na. Kipa um e, kipa. Hiche tabang thil hi ken masanga chu, TV ho a hi vet nai, i sopi te Mizoram lang khu na. Changkang uvin tin, hiti tabang hai hi thil a kou khom uva, function len tah tah abol uva na. Ipi uvin tina thil hilou vin. Kipa mani wan ho a hop hop ti ho khu na. Kana vet ji chu na. Mi amaho chu ti mai le hen nam thupi hi vin na. Chula, chula, ni eiho state jong hi le imacha kilou hi na. Aga ki eng jong le sei ngam chi jong lou chu na. Ahile tu chunga chu, ahi chu teni hung hon in tin. Ahile, asei u le chun. Akei chu la, kiteh ta na, kijou talou, i o jong jou talou. Ahile, kithupha hen kati le la, kagel le, kalungthim na kit na. Kakipa jong, kakipa tho hiche tabang, khangthah ho cha le nao tu le cha hon nan bol na. Kakipa mama chu kalungthim a chei vang hi chu. Hiva ga kiso ve la, la ga sa kit ding ti ho chu. Ka ngap cha mong mong ta lo na. Alunga ka lung la lin te nei le. Ahi poi. I thep lou ding u jong ahe uvin, i tep u jong ahe uvin na. I upat u jong ahe u ahi. I so nom mong mong, i mu nom u ahi na. I ngaisang mong mong ahi aga ti u chu. Hiche phat a ken jong, ahin chu ti hi le na. I cha i nao ten, i nam sunga, i nampi khat sunga, hitobang thil hin bol thei uva le ipi in kisei le ham na. Sa them hi hen lang kei vangin la jong ka hai vil gam ta chu. Kum 50 lim ta na. Isa ta mong mong lou khu na. Ka upa vangin ka nunga jong chu khat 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 ta ana sa jia kei chu. Gel jong gel talou, he jong he pha talou na, ji le cha i nei le kiboi ta. Ima ka he lou. Tulai hi ama hin i kijil sa. Oh, apha. Bai hat jong ka bai hat thei jou lou ta chu na. Khat na no. La na ho, ko the junior comedians la, la sa chu alhangpi a nang le ka Pu Janglen na hi di dan chu na. Ka na hi hon chu hi na. Khat i, hitia interview i bol lai lai chun na la sa lhon la a, a nal deu pen a na het hi ipi la a na hi dem? Hiche nal deu pen a kihe chu ti le hiche amin pu pen Chavang Colony kiti hi na. Chomcha khat na ga sa lhon de ha. Na, i khat a hung kei hi jong le na. Chang ijat ham khat hi. Ta, mi tampi in hiche YouTube ham hoilai ham a jong na an vet diu ahi ta hin. Gun tah in sa lhon in chu kati di hi a na, deu khat chu. Kipa um e, sa lhon in kati. Chavang Colony in ding mu lai ne. Ngai o, ngai jou jam ken jong ka nem e. Lungkhat ning leng hite o. Heng e heng lungkhat nin leng te. Hei, lungkhat nin leng hite o. Heng e heng lungkhat nin leng te. Neosen golse lunga dei leng nang. O, neosen golse lunga dei leng nang. Kum sosi lunga cham tan ti ka ngai lai gu. Kum sosi lunga cham tan ti ka ngai lai gu. Silung to a i len lai ni. O anom e. Hoi, silung to a i len lai ni. O anom e. Neosen golse lunga dei leng nang. O neosen golse lunga dei leng nang. Kum sosi lunga cham tan ti ka ngai lai gu. Kum sosi lunga cham tan ti ka ngai lai gu. Kipa um mama jeng e. Na kisong lal kei hon in mi chun la thip in na thip in lunghel jong aum in na. Kipa um mama jeng in program i nei diu toh phat jong ka suchom jep hi tin na. Asei kha nai lou be hi ka u hi aum in. He o nang che junior comedian a na hung pan thu toh. Tuni a hita a kibol program a thah be a hung kigon hi na lunggel ipi um am neo khat na hin sei thei de ham? Tua che hung kigon thah kit hi, kana hel a chu ka lung ahel in, ka hung nom deh lou ve. Ahinla tunia chu a program ding ahi mama phat a chu lou thei lou a, kei jong kahung lhai lut jeng e. Ajeh chu mi ka u Nehthang in, ajou le kihung hih le, Na kiletsah e, nang ipi nem ei ti ding. Abana, kei a dingin jong lunghel um kasah jeh a chu na. Khatvei khanglai hun ana kichai ta jongle, tua teh nung voi nung jongle khatvei kimukhom kitna chun kijao hen ti chu. Ka lung a hung kit kei. Ka thanom in kipa jong um in. Kipa um in, nahon jong seinom tampi nanei nalai diu ahin na, ahivangin imasang uva program khat um ahi jeh in, nalunggel, nakigel na sang uva, fuh lou jo a naseidoh mai thei u ahin, ahivangin, kiphalam hih un lang, naseidoh u chu athu amu um chengse ahi, tin kala jo in na, kipa um kasa mama jengin ajou a isei bang un, kei jong chanpha chang kakisa in hiche, The Comedians ho tuni khoa athah beh a, mipi lah a, igam inam sunga namel u hin sulang dinga committee a kahung pan kha jeh in, naho jal in Pathen kathangvah in, damsel sel un lang kon ija he nam idam uva ahile, tua, tunia iman nikho hi kho vele jong na comedians birthday a iman kit mo de ham na, ina dam nalai uva ahile. Tichun kinem tah in na galdoh lou hitin, tunia ikihoulim nau hichan hin ana chai utin, achaina dingin nabonchauvin kahin chibai nom in na, ken jong damsot uvin lang, naho in, hetphah lou hel a khuti chan na nam na nachoisang uva, la kilang le, la ngainom tahtah nasah uva, tuchan a nadam nalai jeh uvin, Pathen thangvah in um in, nam gou semdoh khat nahiuve ti hi tunia keiman kaga phondoh nom ahi e, kakipah e, damsel.